Program pan ding la kisai tin un. A bang hileh tuni tak hun tiang ah hun pha ei pia Pa Pathian chung in a masapen in kipâk thu vak gen u hen lang. Tuni tak hun a i kimatchâk di dan uh program ka hung sutlap masang in Bible châng mun khat ka vak sim nuam a. Romte bung 12na, châng 1 leh châng 2 hung sim ing ka. Romte bung 12, châng 1 leh châng 2. Khrista ah hinna thak. Chutichun, suapite, Pathian zangaina ziakin kithoina hing leh thiangtho leh Pathian pom tâk dingin la taksau chu kilan dingin ka don la hiu. Zia chu thagau lam ah la biakna dan ding him uh ahi ngal a. Zia khawvel dan gual ah hin um kiu inla, Pathian doi gual ah pha leh pom tâk leh a bukim chu la het theina ding un, la lungthim uh siam thak ah um in hung danglam zaw tau in. Lalpa'n a thu i sim thâk uh i chan chiat ua dingin ei malsawmpiak hen la. Tuni tak hun ah i kimatchâk di dan uh hile, conductor Pa Lamjoseph keima ka hi, hun honna Nu Pi Sângnei hintin, Bible simna Nungâk Lalvenhim, ginna thutiam Bible châng gen nuam a um leh hun hung kihong intin, pâkna la Tangval Pa Umlun, thilpiak lantu Upa Kaithang, local vice chairman hintin, pâkna la pakhat a um kit a, Pa Lianlalsiam le Nu Lhingcha hi ding ahiu. Chuleh thugentu ding Upa J.S. Kailal hi ding ahi. Tu'hin bangcheng i pat ma'n i programte uh Pathian khut ah kikolsakna i nei piak ding Nu Sângnei ama'n a hun hung kilâk phot leh phan ahi. Pauchap ning hitiu. Lungsiatna le zangaina dim zing leh danglam ngailo Lalpa, ka kipâk ui nangma'n khawvel buai umna leh haksatna tamtak lak in nangma'n hun thaveng lei siam piak a, la kochuam mipite, ka khawtâng ute Lalpa, buaina haksatnate um lo ah, tuni hun Lalpa la thawkitna ni lopi tak maite, zingkâl hunte, sûn hunte, programte haw, Lalpa, buaina bangma um lo in mang zo a, tu hi, tuni â ding ah ka ni tawp ni pen pen uh, ka programte haw, Lalpa, la thu leh late haw kipawlkhawm dingin ka hun bulte haw nangma'n la hung puitung kit tâk ziakin la kiang kipâk thu ka hung gen ahi. Tuni tak hun ah Lalpa, ka kimatchâkna aw, nangma Thagau Thiangtho'n hung pawl inlang, la chanchinpha hung simdoktu dingte hita henla, la chawihoina la sa dingtute hitaleh, Lalpa, chutichun la chanchinpha puangdoktu ding ngei le nangma'n ka panmun zosiateu nangma'n hung dinpi chiat a, chuti Lalpa, ka leng tak ua, tuni tak hun ah Lalpa, phatchuamna nei chiat ah in lam ka kile kit chiat thei ngeina ding un, tuni hun, tuni tak hun ah Lalpa, bangkim zosia, ka kimatchâkna bangkim zosia uh nangma la Thagau Thiangtho'n hung pawl chiat dingin la panpina ka hung don kit ahi. Lalpa, ka hunteu haw, lei patpite haw hi a tawp chan a buaina bangma umlo ah, nangma lopina mu zing kawm ah ka hunteu haw mang zo ah kikhen chiat thei ngei dingin tin, la khut hat tak ah hung kibopsak in, zia haw zosia chu ka Lalpa doi tak Jesu Khrista min in ka don hi. Amen. Mipi Pathian chawihoina la khat le ni a la sakhawm hitiu. Bangtik le hi diam Lalpa, gâlzawna ni ka mu ding. Jordan lui gâl lam hung kai a, nang â dingin zing sawl gual ah ka vâk ding. gam tual lua ding. A thisan a a lei zosia. Hung un ka kiang ah hung un tin ei ko. Aw khawpi thak la hoi na e, gâlhat zosia lenna mun. A gâl zawnau la thaksak ding, tunkim phat a sak dingin a khêk ta. Gam ni tum lo Lal in ei ko. Khawpi mun kham tual lua ding. A thisan a a lei zosia. Hung un ka kiang ah hung un tin ei ko. Aw khawpi thak la hoi na e, gâlhat zosia lenna mun. A gâl zawnau la thaksak ding, tunkim phat a sak dingin a khêk ta. Zia ni phet chuleh lim in la sâng ka. La thiangtho lâk khawm an. Pathian hepina thu hi van leh khawvel a dim hi. program ban in chia dingin la kisa hitin un. Tu'hin Bible simna hun ei mat piak ding nungak Lalventhim, ama'n a hun hung kilâk ta leh phan a. Tun tak Bible châng ka hung simna ding hileh Philippi bung 4, châng 4 a pat châng 9 chan. Hung sim ka. Philippi bung 4, châng 4 a pat châng 9 chan. Thupi: Tilkhona thu. Lalpa ah chun kipâk un, ti kit ngen ing ka, kipâk un. La nunnêmnau chu mi zosia het hi hen. Lalpa chu a nai tai. Bangmalo mei mei lungkham kiu inla, bangkim ah pauchap leh don in, kipâk thu gen kawm in, la dotnateu chu Pathian kiang in hetsak zaw tau in. Chutichun, Pathian thamuanna ngaituana'n a het zaw gual lo chun, la lungthim leh ngaituanateu chu Khrista Jesu ah chun venbitpi in a. A tawp pen ah chun, suapite haw, a dik tapo, a za um tapo, a fel tapo, a thiangtho tapo, a doi um tapo, a kithangmêl pha tapo, thil pha zaw himhim phatchat ding him a um chun ziate chu ngaitua in. Keima ah la thil zilteu leh chanteu leh hetteu leh muteu chu bawl zing tau in, tichun thamuanna Pathian chun hung umpi in a. Lalpa'n thu thiangtho sim a chu i chan chu dan in malsawmpi ta hen. Ginna thutiam, Bible châng gen ding a um ahi chun, numei lam a neu pen a pat in hung pan in a lian lamte, pawsalte kha numeite kichai phat leh, tu'hin ginna thutiam gen ding numeite, naupangte, la hun hung kilâk tau le. Sam number 139, châng 8. Van a kalto leh la zia chun la um ngal a, Sheol a lupna bawl leh la zia chun le la um ngal a. Lalpa lopina chang ta. Sam number 127, châng 1 apat châng 3 chan. Lalpa lau a lampi hawte chu a nau a vâk hi, la khutsep gim man chu nen a tin kipâk tak a um in vangphatna chang inla, la zi chu grep nuam tak a ga gual in um intin, la chate chu le la dawkan kimvêl ah chun olive sêl thak gual te gual hin a. Lalpa lopina chang ta hen. Sam number 9na, châng 1 leh châng 2 a thupi: Pathian thilhitheina leh vaihawmna. Ka lungthim zosia'n Lalpa kiang ah kipâk thu gen ing ka tin, la thilmak bawl zosiau gen zâk ding ka hi. Nangma ah lim ah kipâk in, aw nang chungnung pen, la min pâk in la sâng ka. Lalpa lopina chang ta hen. Jeremia bung 29, châng 11 pat 13 chan. Nang ua ding ah ka thil gual hi ka hechian ma ma ngal a, zia chu tunung ah la siatna ding uh hilo in, la phatna ding uh kinepna ahi, Lalpa'n a ti. Ziaphat chuleh lei ko u, ka kiang ah la hung pauchap u chun, hun ngaitha ding ka hi. Lei hawl u, la lunggil zosia ua lei hawl u chun, hung mu ngal ta'n lau. Lalpa lopina chang ta hen. Thupilte bung 13, châng 9 kipat châng 11 chan. A thupi: Solomon thuching gente. Midik meivâk chu a vâk zing a, mi nunsia thaumei chu vang mutmit piak ahi. Kiletsakna chun kinakna a su sek in, Thuhilna pomte kiang ah chun pilna um sek hi. Bailam tak ah hausakna kilakhawmte chu bailam tak in kim tha kit intin, thagim tak ah neucha cha lakhawmtu vang chu pung in a. Lalpa lopina chang ta. Dan Lekhabu bung 12 châng 4 leh châng 5. Zia mite Pathian ho dan gual ah chun Lalpa la Pathian uh ho kiu in, Lalpa la Pathian un la lam pumpiu lak ah kipat ah la chênna diu leh la umna ding têldawna mun pen chu hawldok un, zia tak mun bep ah chun chia sek unla. Lalpa lopina chang ta. Johan bung 11 châng 25, 26. Jesu'n a kiang in, Keima hi thawkitna leh hinna chu ka hi, ei gingcha taphot chu thi mau leu le hing zing in au, chuleh hing ah kei ei gingcha chu, chuleh hing ah kei ei gingcha chu thi ngai pua'n au, zia chu la taksang em? a ti. Lalpa lopina chang tai. Sam number 139, châng 14. Tizat um tak leh lamdang tak a siam ka hi ziakin ka hun pâkcha la hi. La thilbawlte a mak hi ti ka hinna'n a he chian ta hi. Lalpa lopina chang ta hen. Thupilte bung 29, châng 25. Lalpa sâng ah mihing lau chu thâng kikam khung gual ahi. Himaleh, Lalpa ginna ngak chu bitna hi. Lalpa lopina chang ta hen. Romte bung Romte bung 5 châng 1. Ziaziakchun, ginna ah thiamchan a um in, i Lalpau Jesu Khrista jâl in Pathian tawh kicham in i um tau hi. Lalpa lopina chang ta hen. Thupilte bung 9 châng 10 leh 11. Lalpa launa hi pilna bul ahi'n, thiangthopa hetna chu hetthiamna ahi. Keima ziakin la damlai nite chu hi pua'n hintin, la damsung kumte chu belap in um ding ahi. Lalpa lopina chang ta hen. Korinth thot ni bung 1 châng 3. I Lalpau Jesu Pa, Khrista Pa, hepina Pa leh thamuanna zosia Pathian chu pâk in um ta hen. Lalpa lopina chang ta hen. Isai bung 55 châng 6. Mu bailam ah a um lai in Lalpa chu hawl unla, a nai lai in A nai lai hin ko un, Lalpa lopina chang hen. Thupilte bung 14 châng 1 tawh châng 2. Numei pil chun ama insung di a siam in, a ngolte chun vang amau khut ngei in a phel, a phel zâk sek ui. Lam dik ah chiate chun Lalpa a lau sek ui, lam diklo haw mite chun a ngaitawm sek ui. Lalpa lopina chang hen. Ephesa bung 6 châng 10 leh 11. A thupi: Pathian gâl thuam bukim. A tawp pen in ka suapite haw, Lalpa le hâtna thilhitheina ah chun hat tak in um unla, Diabol tawh kidona chu la zaw theina ding un Pathian gâlvan bukim in kithuam un. Lalpa lopina chang ta hen. Johan bung 11, châng 9, châng 10. Jesu'n a dawnhu a, Ni khat sung in dakkal 12 um hilo a hem? Ni khat sung in dakkal 12 um hilo a hem? Sûn a chiate chu kipal pua'n a, amau ah chun vâk a um zing ziakin, himaleh jan a chiate chu a kipal in a, kipûk sek in a. Amau ah chun vâk a um lo ziakin, a tia. Tu'hin kâl ah pitingte châng bawk kha, Joshua bung 3 châng 5-na. Chun, Joshua'n mipite kiang in, Kisuthiangtho un, zing leh Lalpa'n la lak un thilmak hung bawl ding ahi ngal a, a ti. Um talo maw? Pâkchat a um u, naupangte Bible châng hung gen dau chu, i chan chiat ua dingin Pathian in ei malsawmpi hen la. Pâkna la khat la ngaitha i tin un, tangval Pau Minlun, ama'n a hun hung kilâk leh pha nei. Lalpa lopina dingin, Hinna Thingpêl ti kha hung sâng ka. A la hi a sâng a, hung kai zo lo mai thei ka hi. Chuleh a track hileh a haksa khop mai hileh ka thei dan dan in ka la doi khat ahi ziakin hung sa ding ka hi. Hinna thingpêl thu hi keima ka kizapi pua, ka leiset hinkhua tawh khêl ding hi zong le, thina ka ging pua, zun le za ka ging pua. Pakai nei sawlna ka molsawlna ding ahi pua le, ka hinna zong hi nang â ahi. Hi leiset gentheina haw zosia hi khonung a ka chan ding. tawh. Te thei hoi hilo, nungchawn kit lo ding, na lunggul ka mawlsawm a. I leiset geisan, te le vo zong hi, mangngil zing zong le, nang ka tahsanna dai lo ding. Ka hoina hu bei ka sin, nang ka tahsanna dai lo ding. Hinna thingpêl thupha tei lo, thil dang ka sawng puai, sing sung mi ngai cheng tawh khen ding hi hen lam, enbawlna tin ching, in le khau zong le, Pakai nang ka tahsanna kawn in la dai di pua'ng e. A khawn ni gei in tu det ing e. Hi leiset gentheina haw zosia hi, khonung a ka chan ding tawh, te thei hoi hilo, nungchawn kit lo ding, na lunggul ka mawlsawm a. Hi leiset thisan, te le vo zong hi, mangngil zing zong le, nang ka tahsanna dai lo. Insung buaina, gamsung buaina, le haksatna tam zing zong le, ka tahsanna, ka dindetna, ka ngailutna dai di lo ding. Hi leiset gentheina haw zosia hi, khonung a ka chan ding tawh, te thei hoi hilo, nungchawn kit lo ding, na lunggul ka mawlsawm a. Hi leiset thisan, te le vo zong hi, mangngil zing zong le, nang ka tahsanna dai lo ding. Lalpa lopina chang ta. sung ah kihetsak ding poimaw a um ahi chun thupuan hun va hong i tiu. Kipak um a. Tun tak ah hin ken puan ding neucha ka nei a, a dangte department dangte a umna le hung ding tho intin uh. Biakin sung kikhop hi khenkhatte'n sau i sa sek ua. Biakin sung kikhop phun phun a saute, phun phun dingte haw hi kuate thugen leh bi concession a van gam kikaisak le le phun in nau a ti hi. A sawt talu ti dan ah, dakkal khat val val thugen di le i um dik pua. Pathian nitâk haw bang hi kikhopna dan sâng chu sau zaw hi, a ziak chu Bible châng, naupangte thugen, la sa a tam sek ziak un thilpha ahi. Chun Sunday school ah a zil laiteu haw bang hi kigensak le sâng hi sawt zaw nalai ding ahi. A sawt tâk lut le a naupang dangte a genlote la i mu sek ahi ziak un zia kha adjust kibawltu ahi. Chun amau hin CF kikhopna le a zilteu kha gen zel sek ahi ziak un, a vêl a vêl ah nitâk lam kikhopna i kigensak sek lo ahi ziak ah chun mipite kha la phun lo dingin, chun kua tabang la sa ut, thugen utte khan le hun hi kisung la kawm kawm ahi, gei gui kawm ah gen ding kilawmte haw la gen lo ah um lo ding ti kha i het ding hileh ti doi um i sak ziakin i vak puang hintin, kei hung puang ding ahile March tha sung hi panmun neite conduct hita inlang, a bei ahi, March tha sung hi bei hi tâkna tawh kiton in March tha sung ah conduct na i la puak piak ahiloleh, ushers na i la puak piak ahiloleh, recording i la pan piak, Bible châng gen, la sa, ahiloleh thugen a la pang zosia, a kiguatte zosia, va gen ding a khuti pang lo lawm lawm ah bem ti khat a um lo in, a hung pang theilote'n le a pan theilonateu hoi tak cha hung gen in ti gual ah chun, i kikhopnate hi nuam tak cha la chia zom ahi ti i het in kipâk um a. Ziaziak ah chun March tha sung ah panmun neite zosia'n la panmun uh la hinau ngaikhawk a la hung sukpi tin ziak un, a masa'n kipâk thu local sek in ka vak gen a, tu'in tha bei ding ahi ta, tuni kikhop, tu March tha â ding ah kikhop tawpna pen pen ahi, hi ding ahi ta, zing 31st hung hi ta'n tin, second, tarik 1 pen chu WCO kikhop hi ding ahi ta. Ka chun i kikhop masa di pen pen chu tarik 2, April tarik 2 Wednesday zan hung hi ding ahi ta. Zia dungzui chun, tu tha ti mai ta tin tha kit April â ding panmun nei dingte leh i kikhopna program ding hung sim thang ka. Tarik, tu tha ti mai ta tin April tha sung ah conduct na ei lâkpiak ding Pa Lamlalson ei la kisak piak intin, chun i kikhopna timing hi April ah kipat a hi dâk 6 leh kim hi ding ahi tai ti kha i vak puan hintin, khuti leh neu khat chu hung del nop deu ding ahi tai. April to August hi dâk 6 leh kim hi ding ahi tai. Le dâk 6 leh kim ahi ziak ah la hung chan chuam kit u leh vang chu a masa khat a kibang ve ve tho di u aw. Ziak ah chun dâk 6 leh kim hile le neu khat i kisak vak ua. A bîk tak in zia ka gen daw ngal leh khatvei gen ding ka ti leh ka hemil a. Panmun neite tun tak a umte chu a fel chit chet ua, a dangte kha ka vak et thim chet chet ahileh, panmun nei ding, thupan ding, la sa ding, thupuang ding ahiloleh pâkna la sa ding, thugen ding kitite hi a thei hi lai si chun, conductor pa'n a hung hun a hung lâk ma hin minute 5 bang kitung masa chit chet leh ti hi nop a um a, ziak chu program siamte hin bang ziak a hung kai lo dite va ki en vel sek in, hun nei dingte kha a um lo phat leh a nop nop lona tampi a um sek a. Zia kha kikinnaw tak la hung lut u nau le kikinnaw ahi ziak khan, a thei chan hi chun conduct pa'n hun a hung lâk masang in hun nei dingte a bîk tak in ziate kha kitung masa thei chit chet leh ti khan nuam ding ahi ti chu mipite lam pat request ka hung bawl thak hintin. April tha sung a conductor na ei lâkpiak dingin Pa Lamlalson hintin, recording ei bawlpiak dingin nungâk Niangdoimawi hintin, chun tarik 2, tha 4, kum 2025, Wednesday zan ah i kikhopna program diu le hung sim tha ngal ing ka. Conductna ei lâkpiak dingin Pa Lamlalsawmthak conduct hita'n tin, hun nana pauchapna ei neipiak dingin Nu Kimneifel hintin, Bible simna ei neipiak dingin Tangval Lamchanlian kisakpiak intin, thupuan hun a um le pâkna la ei sakpiak dingin Nungâk Goldie leh a lawite, thugentu Pa Khaiminthang, Mission Board Secretary. Zia chu tu a hung tung ding Nilaizan program diu hintin, kiginzan chu Mission Boardte khut ah piak ahi dungzui in amau'n a lemchâng thei masapen in hung puang ngal ding ahiu. Zia chu ken tun tâk a ka vak puan thei hileh phan e, a khungaite maw bang khat ka hung dim ngal ngal hi chun Good Friday tawh Easter Sunday tawh zia bang khat program le khatvei hung sim tha kit ka, a la he nailo le khenkhat a la confuse le um nalai u. Palm Sunday hi tarik 13, Pathian ni kit sawn khu hi ding ahi ta. Palm Sunday tarik 13, tha 4, kum 2025, zingkal lam dâk 10 leh kim. Hoi tak chan a la kitepte unlang, hun hongtu Nu Ngainu, Bible simna Nungâk Neihoi, thupuan hun, pâkna la Nungâk Taithiannei, thugentu Upa J.S. Kailal, hun khâkna leh thingpi latna Upa Kaitinthang, zia kha zingkal lam a ding. Nitâk lam dâk 6 leh kim, hun hongtu Nu Zawikim, Bible simna Nungâk Hatmalsawm, thupuan hun a um le pâkna la Evan James, thugentu Upa Kaitinthang, hun khâkna leh thingpi latna Upa J.S. Kailal. Chun Good Friday tunkim zan, Good Friday tunkim zan program hongtu Upa Genlal, puitu tha conduct Pa Lamlalsawn hintin, Bible simna Nungâk Janet Lamhoiniang, thupuan hun, pâkna la Pa Lianlalsiam, thugenna leh Sacrament Reverend L. Khupboi, Executive Director, EOC, Sacrament tuanvai dingte Upa J.S. Kailal, Upa Kaitinthang, Upa Paulal. Zia hi Good Friday tunkim zan tarik 17 nitâk program ahi. Tarik 18 hi Good Friday nipi ni hi, zingkal lam dâk 10 leh kim. Bible sim thuk, hun honna pauchap Nu Zairem, Bible simna Nungâk Doiniang, thupuan hun, pâkna la Irene Nianghoiching, thugenna Reverend L. Khupboi, hun khâkna Upa J.S. Kailal. Nitâk lam dâk 6 leh kim, hun honna pauchap Nu L. Hoinu, Bible simna Nungâk Tingneu, thupuan hun, pâkna la Trio Mother, thugenna Pastor S.T. Robert, Bial Pastor, hun khâkna leh thingpi latna Upa Kaitinthang. Easter Sunday tarik 20, tha 4, kum 2025, zingkal lam, hun hongtu Nu Heneithian, Bible simna Nungâk Neisamkim, thupuan hun, pâkna la YCO Choir, thugentu Upa Paulal, hun khâkna leh thingpi latna Upa Genlal. Nitâk lam dâk 6 leh kim, hun hongtu Nu Niangdimhoi, Bible simna Nungâk Niangneifel, thupuan hun, pâkna la Pa T.S. Mimin Vaiphei, thugentu Pa Lianlalsiam, hun khâkna leh thingpi latna Upa Paulal. Zia chu i masang ah kâl Pathian ni thum vei kimatna ding program ahi. Zia chu ken tun tâk ka puan thei leh phan a. Hile hung ding kit ka tin, building boardte kha ahi zel a. Building boardte hin zingkâl dâk 6 chet ah biakin mun ah kisuk kim a, zing leh zia a munte khu sukthiang ah zing an nêk zaw le lei sun ding ahi ziakin, mipi tha kipoimaw, kuama sak mipi, kochuam mipite zosia kha i bawn un, dâk 6 in tun guai tin u, dâk 9 pel kit eng di hi, sun tha kha eima a sêm thei dingin, zingkâl tha kha thawlawm kikuan le ti a hung kisai a, zia kha a tam thei pen kuan ding kisai tin, zia ban kit ah chun building board ah committee memberte kha kikim theite leh ti hi kidoi a, Ziak ah chun a thei chan in, a hung kikhawm lo um leh le, zi a chate i um ahi chun amau khan gen hen lang, ei gen piak u hen lang, zing zingkal leh, zia, i social workna chun building boardte kha kikim tei leh ti hi i doisakna i gen kit ahi. Zia ban kit ah chun, tuni khanglaite'n lucky draw bawlnau khan prize, third prize kha Nu L Hoinu'n a man a. Zia kha thu kipak um tak ahi ama hi. A ziak chu, zia third prize pen hi ama hin khat le la dok lo in building boardte khut in a hung pia. Building boardte building sakna a mat thei theina mat ding ah ei hung piak ziakin ama chung in kipâk thu i gen a, i khut le khatvei vak beng le hen ti kipâk sakna. Zia hi chairman pa'n hung la khel khel leh, ama in building uh. A penu si ka vak chibai e. Zia ban kit ah chun thu kipak um khat a um a, lawi upa lam ah pat in la request a um a, a la hung sa dingte hi ama'n a hung tel a, a la le a doi doi a hung sak ding uh ti ahi. Zia hi kigin ni chan a khu la sak lo ahileh, kigin ni khu la fine ding um ding ahi. Ama'n a hung telna zat double a kha la fine ding uh ahi. Zia kha mi pathum ahi ua, nute ngawn ahi ua. Tete a pakhatna, zia ban ah chun Baby, i kitin tin, zia zaw chuleh Sawntingnu, amau cheng khan la kha sak ding uh ahi. Zia kha nilai zan em ahiloleh kigin zan em, khat zaw zaw kha amau a hung kiging ua, a la kha a hung zil ua, a hung sak ding uh. Zia chu a hung sak lo ahileh chu, a sum, a request man kha kei kiang um a ta, a zat le hung hil diak pua'ng ka tin. Zia kha building board a biakin sakna kimang ding ahi. Amau hin thiam tak a hung sak ua leh, a dang in le hung request zel ding hi kha hi building, biakin sakna hung kimang to zel ding hi ti i vak gen nuam a. Kua tawhbang en un lang, nute lam hita inlang, pate lam hita inlang, nungak tangval lam hita leh le, request ah i nei dan dan a kha cement bag khat man hita inlang, ahiloleh mi khat ni khawtha man ding ti kha i request thei ahileh zia hi building board lamte'n offer ka hung bawl ui ti hi ka gen nuam a. Zia chu ka vak puan thei, zia cheng chu ka kipâk e. Leng ding ka tin, khanglai lam tawh kisai in, lucky draw, Thomas, tu thabul, March thabul a pat khan a la kivai sawm a, khanglaite'n lucky draw a la kizuak a, ticket 800 set a la kisiam in a la kizuak a. Ei kochuam sung, ei khaw lai bep hilo in, zia veng sak lam, Lingsphai sung lam hita hen lang, ahiloleh Tualnuam, ahiloleh Gosen veng lak lam a hun a la kivâkpi in a la kizuak a. Zia a la kizuakna chun, a bîk tak mai in tuni tak hun in i kochuam sung nu leh pate, ahiloleh nungak tangvalte i tawm ngai thei ma ma ing u. Khanglaite lucky draw ticket hung zuak kha, kuama i kochuam sung hi a la lo um lo ding ka gingcha phial a, mimal hin la suak vek dingin ka gingchai ziak ah chun, i pankhawmnateu haw ziakin, khanglaite lucky draw lawting tak mai tuni kihong thei hi ti kimu in khanglaite ka kipâk ma ma ing u. Ziaziak chun tuni tak ah hin kochuam mipite chung in khanglaite ziakin kipâk thu ka hung gen hi hen lang, tuni nitâk lam dâk 1, sûn dâk 1 ah khan a draw a kinei zo ta, zia chun prizete haw le kipedok in a kihawmdok zo ahi tai ti chu vak kihetsak hi hen lang. Chun, bîk tak mai khanglaite'n i het ding uh, tu i ângkâl ah khun mo lop ding nei i hinau tawh kiton in, Thawlen ni, Nilai ni khu khanglai tha a lo theilo bia i mun ah i hung piak uh ngai ding ahi, hawlsa ding ahiu a. I hawlsak ding uh khan ni khat ah vak chai i eng theilo ding thil haw a hung um sek ziak ah khan, a lo theilo ni ni kha i hung kisak uh ngai ding ahi ziakin, khanglaite kua tabang, kochuam sung ah khanglai ka hi kiti zosia zia hun hi thawnlo ah pang kim tei tei dingin, tarik 1 leh tarik 2 ni khu khanglai thawlawm kuan ding bia in mun ah kuan ding i vak kihetsak kit hileh phan e. A dang um tâk lo ahi chun, pâkna la khat a la ngaithai tin uh, Pa Lianlalsiam leh Nu Lingcha. Amau'n la hung sak sung un, nungâk Zokim le nungâk Emily khan thilpiak lâkkhawmna ei neipiak intin un, tu'in Pa Lianlalsiam leh Nu Lingcha hun hung kilâk leu phan ahi. Khatvei cheu sakhawm ka hiu a, ama le a la thiam ma ma, la het kha hi ding hi. Hi chu vak sakhawm i ti ti ka hung pa kawm a, hung sa di ka hiu a. Pathian in mihing thagau chênna ding a na siam i van chung gam nuam a, a lampi zong khat bo lamdang um lo. Calvary cross tailo lamdang um lo. Valva si chawlha gal hun a thei, van lai zawl a leng van hui kawng hon zong, Pakai kawng van gam lun a thei hilo. Pakai thina cross lampi chu ahi. Pakai zina lampi hawlte le a guanpi thagau chênna ding, leiset chung a in hoi haw sâng a hoi, a nawt dan kim theilo ding a siam e. Valva si chawlha gal hun a thei, van lai zawl a leng van hui kawng hon zong, Pakai kawng van gam lun a thei hilo. Pakai thina cross lampi chu ahi. Leiset in khaw phatum cha sung ahi, Pakai lampi hawl un tâng lo ve. Kipak leh thanuam a i leng to ding, man bei ahi mi zosia dingin. Valva si chawlha gal hun a thei, van lai zawl a leng van hui kawng hon zong, Pakai kawng van gam lun a thei hilo. Pakai thina cross lampi chu ahi. Pakai thina cross lampi chu ahi. Lalpa lopina chang ta. Pi ding Upa Kaithang, aman hung kilâk te le phan a. Hile, sawma khat, zingkâl thawlawm, nitâk thawlawm, anchang ham, van khel man, JPT, YCO account, WCO account, mission account, i si hi tuni tak hun a ei lat piak ding ahi. Pauchapna nei tiu. Hepina dim ka Pathian bangkim theitu, hun man tam tak leh tak mai tak mai ei dei piak ban ah, tu tha sung a ding ah Pathian in nung pen pen nangma'n ei puitu tak ziakin la kengbul in kipâk in kipâk thu ka hung gen hi. Bep chu le hilo Lalpa, tak tiang la maicham ah ma kengbul lat ding tasam lo a la malsawmna la kochuamte lei bûk ziakin le vel la kiang kipâk thu ka hung gen hi. Tu sâng ah hoi zaw leh pha zaw tam zawte haw pe zel thei in nangma'n malsawmna tu tak ah hung chawikhawmte le thil chuam chuam chawi hung pe khawmte zosia nangma'n kochuamte thak tak in lei lam malsawmna hung zui dingin la panpina la malsawmna hung dot piak kit ahi. Conductor in hung sim tha ta, tun tak ah zia la maicham hung kichawikhawm, gam sep ding leh kochuamte matchâk ding ah hung kichawikhawm zosiate haw hi department chuam chuam hung kikhen zâk ding hi. A chiana mun zosia nangma min lopi leng nangma doidan mat hi thei dingin nangma'n zia sum leh pai hung kichawikhawmte haw hi Lalpa, khawvel sumte haw hoi tak mun a bang gual mun a la kimang, bang gual mun a leng vel em ti kiman bangma ka he pua hi. Himaleh Lalpa, nangma'n ei sukthiangtho piak in, lalgam nasepna a mat tâk dingin nangma'n ei pom piak in lang chun Lalpa, kochuamte hi ta'n lang ahiloleh missionary nasepna hi ta'n lang hoi tak mun a kimang ding ta le le, lawk tak leh phachuam tak man hi thei dingin nangma'n ei hetpiak a, ei sukthiangtho piak, ei pom piak dingin thisan man tam tak i tan ka Lalpa Jesu Khrista min in la khut in ka hung lân ahi. Pâkna la khat i nei nalai u. Nungâk Daina leh lawite, nang un khan la hun hung kilâk un lang, amau kichai chai leh tun tak hun a thugen ding tun a hun hung kilâk zom ngal dingin ka vak hetsak hi. Pakai, ka kipah e, thilal la sam hi zong leng, la ngailutna nei musak tai, nitin in nei pui zing in. Pakai, ka kipah e, thilal la sam hi zong leng, la ngailutna nei musak tai, nitin in nei pui zing in. Thil dang sâng a la hinna thu hi a khatna a ka khoi zing theina dingin, lungthim chitna nei pen aw Pakai. Nitin hepna ka zona ding, Pakai nang in nei panpi. Pakai ka hinkhua ah, hepna hung hung zing haw hi, nangma min a ka zona ding, thahatna nei pen Pakai. Thil dang sâng a na hinna thu hi a khatna a ka koi zing theina dingin, lungthim chitna nei pen aw Pakai. Nitin hepna ka zona ding, Pakai nang in nei panpi. Pakai ka hinkhua hi, thingel hasam hi zong leng, na lenggam a chalna dingin nei cha in aw Pakai. Thil dang sâng a na hinna thu hi a khatna a ka koi zing theina dingin, lungthim chitna nei pen aw Pakai. Nitin hepna ka zona ding, Pakai nang in nei panpi. Thil dang sâng a Thil dang sâng a na hinna thu hi a khatna a ka koi zing theina dingin, lungthim chitna nei pen aw Pakai. Nitin hepna ka zona ding, Pakai nang in nei panpi. Pakai nang in nei panpi. Lalpa lopina chang ta hen. Awle, kipâk a um a ti di mai intin, tun ta hun hi thugen ding a i guattu pau insung buaina a nei ziakin, keima ka hung ding zaw ahi. Guat a um lo hileng le, Lalpa'n hun lemchâng tak ei vak pia, kipâk a um hi ti di mai intin, tun ta hun a Pathian chawihoinate i vak ngaithau a, thu poimaw tak tak i biakin sa lai i hi ziak leh thil dang bawl ding sep ding tampi i vak genthau a, kochuam ahi biakin sung ah thupuan ding a san a hung um lo phat leh chu i kochuam hi a chual chuam lam, a kitodel zo lo lam a la ki nuam tak ahi. Thupuan ding, sep ding, bawl ding ahiloleh bang bang hem gen ding, sak ding a hung tam hinleh chu i kochuam hile Pathian jal ah a hing lei lei ki hi nalai hi ti hi mu in lungdam um ka sa. Tun ta hun a hin ka kipâk tak zet a, Pathian chawihoina la sa di le kikivat pua. Biakin i kipat lim un, biakin i kihon lim in, khuangpu a kichu ah la lim tak a sak ding hile, a mi kha i hausapu Delhi lam ah um zing kienkawl ahi. Lungthim nop lo kawm kawm leh a kipuihal zo di mawngmawng le ki um lo in, hinkhua a la kimang a. Pauchapna, mipite leh lawipate lam haw'n thei dan dan ah i la hetnateu Pathian in ei lawtin to a, tuni tiang hin chu i phu lo tiang uh Lalpa'n ei puitung ahi ti hi ka gen nuam a, kipâk um ka sa tak zet a, Lalpa lopina ka vak pia ahi. I biakin dite bang i vak tungdok tau a, i vak et leh zaw di tiang i lungthim mittha'n a kimu. Nei leh lam, sum leh pai bangma neilo chu i hiu, himaleh Pathian hatna suang ah zo di i hiu ti hi ka kinêm la pua. Bangma tuakdok nailo, a zo lo hi nalai leng le, Pathian in ei mapui intin, zia insung ah hu tu a kikhawm seng hi Pathian in lem a ti leh, pakhat le kinusia lo in kikhawm lût thei leh ti hi duthusam zingkâl devotionna le ka het het ahi. Lalpa'n lem a ti leh, tu ah zia biakin neu sung ah kikhawm cheng hi pakhat le a kinusia um lo ah, biakin thak a lawi thei ding a, Pathian umpina kochuam mipite chung in um chiat ta hen. Tun tak hun ah hin thu tam hung gen dingin ka kisingsa pua, ka kisingsakna ahileh, Pathian pomtâk hinkhua mat, kisukthiangtho ding. Tu zingkâl Sunday school uh i local vice chairman in leh a hung gen ta, thugen ding ah biakin sung ah ei hung kipuan khum ah khan, bang le kigen da di aw ti lungthim in ka pauchap a, hinla Pathian ei dawnhuna chu Sunday school in a hung kilang a, Israel mipite Joshua in Kanaan gam a puilût ding ah Jordan lui kân ding ah kisaknau ah, Pathian thilmak bawl ding ngâk ah kisukthiangtho a umna thu haw kha ka lungthim in a hung lût a, zia thu kha chomchan va holim dingin kisingsa i tin, i Bible simna ding ahileh chu Rom bung 12, châng 1 châng 2 tawh, Joshua bung 3 châng 1 a pat châng 5 chan sim ding kisa i tin, a masan Rom bung 12, châng 1 châng 2 sim hitiu. Pêk number 237na nuai ah sim tai tiu. Chutichun suapite, Pathian zangaina ziakin kithoina hing leh thiangtho leh Pathian pomtâk dingin la taksau chu kilan dingin ka don la hiu. Zia chu thagau lam ah la biakna dan ding him uh ahi ngal a. Zia khawvel dan gual ah hin um kiu inla, Pathian doi gual, a pha leh a pomtâk leh a bukim chu la het theina ding un la lungthim uh siamthak ah um in hung danglam zaw tau in. Joshua bung 3, tu zingkâl ei Sunday school uh kha sau deu châng 5 chan vak sim hitiu. Pêk number 282 ma ai aw lam hile, Thuthung Lui lam ah Joshua bung 3 châng 1 a pat châng 5 chan sim kit tai tiu. Zingkâl ma tak in Joshua chu a tho a, Israelte zosia chu tawh Sitim ah kipat in a kitawldok tau a, Jordan lui a gâlkai masang un a giak tau a. Ni thum a tin phat in puitute chun mipite lak a vâk vêl vêl tau a. Mipite chun Levi dan ah thiampute'n Lalpa la Pathian uh thuthung thingkuang a zawn uh la mu phat ua leh, la giamun chiat uh la kipatdaw diu ahi. Ama chu zui ngal un. Zia lampi chu zui kha lo lai la hi ziak un, la chiana ding uh lampi la het theina ding un. Ahinla, amau tawh la kikâl uh tongsâng ni ah kikâk ahi ding ahi. Zia sâng ah nai zaw ah chun la zui lo diu ahi, ti'n thu a piau a. Chuleh Joshua'n mipite kiang ah chun, Kisuthiang un, zing leh Lalpa'n la lak un thilmak hun bawl ding ahi ngal a, a ti. Lalpa'n a thu i chan chiat in malsawmpiak hen la. Pathian ma panpina don in pauchapna hung nei ing ka. Lalpa, tun ta la sia lo ting lo tak mai, hat lo himaleng la pulpit thiangtho la chanchinpha tângkopi dingin ka hung ding a, keima hin bangma um puai ti la hetsa hi. Lungsiat tak mai in la hinna thu, la thu hing hi nangma'n mipite lak ah hung gen zâk zaw ah, keima hi ei mangcha dingin la khut hat hung kikolsak in la panpina ka Lalpa Jesu min in ka hung don hi. Amen. Zan tâk a pat khan Evan James a pat in i mission uh bang a hem ti thupi mang in, inkuan hi mission masa pen pen ahi dan ei genpiak a, a hoi ma ma ing a. In khat nu, in khat pa, Pathian tawh kituk lo chate hinkhua chu thilpha tuak bêk bêk lo ding ahi ti hi a kimu thei a. Tuni muan âksi a la sim khate khan le muan la tin uh, mi pani Pathian ngaisak leh Pathian ngaisak lo suante a hung zik uh kha i vak sim chun, Pathian hephalo suante kha, a mi kha le a detail chet chet in, sungkul ngâk mi zia zat, ahiloleh nawchizuak ah pang zia zat, ahiloleh mi tawh kina zing mi zia zat tin a hung kitâkdok a. Pathian ngaisak suante kha i vak et ahi chun, college lecturer zia mi zia zat hi a phan, zia government service bawl zia zat hi a phai ti kha, bang bang hem kha a hung zikdok ua, a detail chet in ka hung chawi pua'n a chu a sim leu ta din ka gingcha. A poimaw dan chu insung hi mission masa pen ahi dan chu, Pathian ngaisakte insung chu taksa a le lawting ahi ti a mu thei ahi. Ziak ah chun, zan tâk ah i ngaithâk tâk uh, i chate hi nu leh pa kitutua hitin uh, nu leh pa'n Pathian tu zing leu in i chateu â ding ah lungmuan um, i chateu bit ding ahi ti hi, zan tâk ah thugenpa gen ban ka vak gen zom hen la, hoi ka sak bêk bêk ziakin ka vak gen ahi. Tun tâk ah thupi ding ka hung têl hi i ngaitua leh, Israel chate khankhua hi Genesis a pat ah i vak sut to ahileh, Aigupta suak leh sal in a um u, a tâng u, a genthei ma ma ziang u. Zia bang a genthei kha Mosi mang in Pathian in a hung puidok a, Israel chate kha nunglam ngai ngawi ngawi hinkhua a mang u. Maleh Pathian in Abraham a pat ah a tiampiakna gam Kanaan gam, khuaizu leh bawngnawi luanna gam lua ding ah a puidaw ahi ziakin, i vak ngaitua leh, Abraham a pat a Joshua hun ah gam tiam lûtte kha khang bangzat ahi diam, a kum le kum 500 val ahi kiti chu. Kum 500, kum 100 hi, mi kimkhatte'n a sut dan uh chu kum 100 hi generation khat ah i sut ui le chu, kum 500 val ahile chu khang nga zaw nung ah gam tiam Kanaan gam lût ahiu a. Israel chate Aigupta pat a hung kipatdaw ua khan, haksatna a tuak masak pen uh chu tuipi san ahi. Malam le zuan thei talo, nunglam ah kile kit inla, Pharaoh sepaite'n a hung del zui ngal u, lungkham tak ah a um lai un, Mosi, puitu Mosi'n, lungkham lo in gin la ginnau ding det un, tuni hin Pathian thilmak bawl mu ding la hiu a ti. Zia khan a tiang khut khan tuipi san a zep a, tuipi kha a lang leh lang in bang gual in a um a, tuipi thakhat a kanna nung chu buan thuakte le um dingin ginchâk um a, himaleh i Bible in leihul a ti nalai ahi kha. Buan le thuak lo, leihul kei ah gâlkai u ti khan a chia u maleh, Aigupta pat hung pawt Israel chate hi mi huham, mi hel ching, Pathian namtêl hileu le ahi ziak un, thalêk gam ka a map ah khu et leh, Aigupta a pat a Kanaan gam ah zotna ding uh kha direct ah kha kum 400 lam sukbeina di lo a chu. Himaleh, Pathian thu a mat lo ziak un Pathian in a kawi lam tak in thalêk gam keu lak in a puilût a, haksatna, tuiduna, dangchâk mun in a puilût a. Zia haw lak khan a kihedok diak pua a, Pathian a gensia ua, Mosi thusawmpiak la a chia kâl in, milim bawng, milimte siam in a la ben a lai u, Pathian mitmu ah thil phalo tak a la bawl zing uh ahi. Zia chu ahi ziakin Pathian in ama a namtêlte hi, hi ziang leu le a chung in a lungna sek ahi. A lungnat ma ma ziakin Mosi kiang in, zia Israelte hi pakhat le gamtiam lût lo a, sumangthai gam ding ka hi a ti lai in, Mosi'n, Lalpa, zia mipite hi la umpi lo ding leh, a ti kha. I Bible in a genna kha leh tawh kikâl kha bang, Mosi chu a kap hi ding ahi a tiu a chu. Pathian kiang ah a kap a, mipite â dingin a don a, Lalpa, zia mipite hi la ngaidam theilo ding leh ti tawh a zaw in, la ngaidam lo ding ahileh hinna bu ah ka min um thai mang zaw mai in a ti. Mosi ginum dan dan chu zia gual tiang ah khan a hung puitona chu lungkham um tak hinkhua mang au chu Israel chate hin. Israel chate hi a kigenkhâk po po leh gingtute khawvel ah um i he, van Kanaan zuan ei chia zing lai tawh tekhin dingin a hoi ma ma ing a. Eihaw law hile, tuni hin Pathian in thilmak a bawl lo leh, Pathian le gingcha talo, khatvei khang masa lam ah a bawlte le set ah, Bible in a gente hile, i hoi tak ei ngaitua leh tu hun a tung gual ah, tu hun ah a bawl gual hi ngai ngai thei ahi zing lai in, ngai talo in, Israel chate thil, Kanaan gam a zot lai ua a thilmak bawl haw kha leh eihaw chung ah a bawl gual a ngaina châng he leu in, zia gual lawm lawm hin ki um dingin ka gingcha lo ahi. I Lamka zang hi en a, siatna'n a dim a, nam leh nam kâl, phung leh phung kâl, Bible chu a guitung ma ma i tai. Bible in hun nunung lam ah thil tung ding a gen haw hi a tung zung zung ahi tai. Ziak ah chun tuni hin Israel chate Pathian zil lai lai tin uh, ei un le tu hun dinmun ah i tuak uh, gâl leh tualte haw ziak ah hinle i kingaitua thak hitin uh, kisuthiangtho hitin uh, i hinkhua hi Lalpa pom tâk ah i kilatdaw zing hi thil poimaw ahi ti hi a masapen ah ka vak gendaw nop ahi. Zan ni masa, zan ni vêl ah thiltung i heu a, Burma gam ah i chanauteu gâl ah buai thei leh buai maw a buai lai un, mipi le a za a za, a sawm a sawm sim ah, meithal ate kikâplum bom ate, ahiloleh bang bang hem a thi lai un, a huaisia zaw diak, a kigâlte bep hilo, a bawn sa kei u a thuak ding un lin hat a hat in a ling a. Khawvel mithiamte tena chu Richter scale 7.7 ahi tiu a. Zia tiang a hat a, Burma sung chu siat thei leh siat mawn a siat tu lai tak ah hin gam dang dang ah pat in panpina a sawl lut in a um a. Social mediate i et chun tuni kha ka va et le, pawsal khat a nu Linling in a chip khum thi a chapa'n ngai ngawi ngawi ah, a gen chu he puai, a khut a tu a ko a, a nu tawh a kimu tawpnau ahi mai a. Zia gual thil Burma i kiang naicha tung chu ei gam le tung thei ahi. Thakhat a siatna hi hung tung ta leh bangtin hinkhua i mang ding a um? Tu khan Burma lamte kha mithi kha 1000 plus ahi tau a, thi a mudaw hi. Bangzat mu lo um nalai diam a kihe nai pua. A thingnuai mi PDF, CNA i ti haw'n le ceasefire a puang top ui kha social media et leh. Tu hun chawm khat sung hi kuama'n offensive i bawl lo ding uh ahi, ti'n thupuan a bawl u. Zia gual dinmun ah kha Burma sung hi haksatna tung ahi. A kivaihawmnau democracy del in bangchan hem a move tau ama leh tuni tiang in a lawting pua. Amau leh amau kithatuana bep gen lo in, a gam pum huap a siatna'n tulai tak hin a delkhum nalai a. Zia gual hinkhua a mat zing lai uh khun Pathian neite â dingin chu pha na'n tin, Pathian neilo, a taksau Pathian pom tâk ah kilan thiangtho zingte chu thi leu le, tun kikhen leu le, van khawpi ah kimu kit ding ahiu a. Siatna, thakhat a siatna tung lak ah chu huaise ma ma ahi. Chanchin dang khat ma chu Singapore ah nasêm a sum law chia numei khat, Burmate Linling ahi, a chanaute khat le suakcha lo a la thi. A het phat phat in ama le lungthim beidong talua'n a umna in sawng sawng sawm a pat in a chawm tha, ama le kithat nalai. I vangphat dan uh hi, ei gam hi Pathian i hetlo vang uh hi, Pathian in ei hu ma ma nalai ahi ti hi hetdaw thei ahi. Bang ziak ah i hinkhua Pathian thilmak bawl mu ding ah kisuthiangtho lo, Pathian pom tâk hinkhua mang lo i hiu em? Ni khat nin, ningkum Christmas di kuan in camp i mang u, i lawting ma mau a. Camperste haw le tuni tiang ah hin Aigupta a sabêl vak nung mu hi bangzat hem um diu a, nutsia haksa ma ma din ka gingcha tho ahi. Thil i chinsa nutsia hi vang chu thil nop ei puai, unaute haw. Tun tak hun hin kingaitua hitiu. Bang gual in haksa maleh, bang gual in i taksa hi, i thil chin i haisan di ziak ah kiling kilawng ziang ding hile le, i thagau a dam ding nak leh thuak ngam hitiu, ti nuam ka hi tuni hin. Unau, camp a lûtte haw, la hindan lui u a la nung kile kit lam khâk tak un le, tuni hin Pathian pom tâk dingin la hinkhua hung kilândok thak kit dingin Pathian min in ka hung don ahi. Khatvei thil la sukkhial thei, mihing kiti chu sukkhial lo ti a um puai. Pathian thugen minthang lai lai le pûk thei ahiu. Kei le pûk thei ka hi. Himaleh, Sam ziktu'n a gen gual in, ka mithiangtho dik tak chu kilik maleh kilik den in um pua'n a, a ti gual in, tuni hin la kilik den lo ding uh ahi. Thodok kit hitiu. I thilbawl luite a la zuan kit kha i um tâk in tuni hin Lalpa kiang in ngaidam don thak kit hitin uh. Lalpa, la pom tâk dingin ka hinkhua ka hung kilândok thak kit hi ti. I hinkhua hi Lalpa â ding ah pedok thak leu hin, Pathian chu zangai thei, migilo a kisik hun a ngaidam donte, ngaidam lo neilo ahi ti hi hemil puai tin uh. Tun tak hun a hin i hinkhua a lui lam kha zuan lo in, hinkhua thak mang dingin Lalpa'n ei doi ahi ti hi a panina ding ah ka gen nop ahi. A tawpna dingin Jakob kha a u Esau a pat a jam mang in, a zi a cha, a suak tawh, belam hon tawh, tamtak tawh in lam in a hung kile kit u. Jabok lui ah Pathian a hung buan a, Pathian tawh a kibawl zaw, a kibot zaw un Pathian kiang malsawmna a don a, Pathian in a malsawm a. Zia zaw ah khan Bethel a chia to hitin u, ka chiana zosia ei kitonpi ah, ka lungzin lai ah ei la kitonpi sek Pathian â dingin maichâm bawl ding ka hi. A chanaute kiang ah khan, la lak ua gamdang pathian um zosia paitha unla, kisuthiangtho unlang, la puanteu theng unla, Bethel a chia to hitin u, Lalpa â dingin maichâm bawl hitiu, a ti. Ti khan a va bawl a, lawting tak in a upa Esau ngaidamna le a chang a, Pathian malsawmna le a dong a, Jakob hi lai kha Jakob hi talo in, a min in Israel a hung hi ta. Zia kipat khan Jakob kha malsawmna nâk a hung hi to pek a. Tu ti Israel gam i gen, khawvel in a gen minthang, a gam et a neucha, mi zosia'n a do la a do zaw theilo gam bung neucha hi Pathian in a mitêlte a koina ahi. Amau hin Pathian pom tâk hinkhua thuthung lui hun ah a la zui ua, a la zui dik ziak uh khangthakte'n a la zui dik ua ti chu Pathian in khangthakte haw kha Aigupta pat hung kipan ah, a khanglui zosia thi nung in Joshua in khangthakte Kanaan gam a puilût ahi. Kanaan gam a tunna ding ua ka vak gen nop pen chu, Pathian in vêl ni thilmak thupi tak tak a bawl chu, tu ah i Bible châng simnau kha a ban kha i sim suk ahileh, Joshua in Levite thiampute, Pathian thuthung thingkuang zawnte kha mipite masang ah tong 2000 a gamla a la chia ding uh ahi a ti. Tong 2000 a gamla a chia u, Jordan lui a tawkhâk chet uh leh, Jordan lui tuipi kha hung kangtan kit, bang gual a lang leh lang a tuipi san gual gual kha hung um ah, zia sung ah kha lei hulma gamtiam lût i hiu ti i mu. Lungzinna, beidonna kiti hi gingtu i hinkhua hi i tuak ding sa a um sa um ahi. Ziate haw chu tuak, i tuak phat leh le Pathian thilmak bawl i mu theina ding un, i taksau hi Pathian pom tâk ding leh, ei u hi kilân thiangtho hitin u, Pathian in ei matchâk thei ding hinkhua mang thei dingin Lalpa'n a thu i gendawteu i chan chiat in ei malsawmpiak hen la. Chan chun ka hun hung zo ing ka tin, conductor khut a hun pe kit ta'ng ka. Tumita kikhopna hun khâkna pauchapna i nei piak dingin, Upa Paulal ka vak hiatsak masak hi hen la, thawlawm hung lut dan hung sulang ing ka. Sawm ah khat, 25137, 25% a kimu, 19034. Zingkâl thawlawm, 5575. Nitâk thawlawm, 4180. Mission account, 7820. WCO account, 3470. YCO account, 76550. Building account, 248505. Van khel man, 5030. Mission support box, 2400. A leng ah kigawm a, 39,601 ahi. Tu'hin mipi i leng in ding hitin un, Upa Paulal Mission Chairman aman hun khâkna nei. A chungnung ka Pathian, aw Lalpa leh ka Pathian, ka hinnau ei taisan ngailo, kumtuang mun zuan ding ah ka hinna mawl tak maite haw hi, lopina chang thei dingin, la hepina Thagau Thiangtho thilhitheina'n ka hinnau hi buai lo ah lei umpina leh Lalpa la malsawmna dong tâk lote le dong thei zel thei ding lei siamkhol ziakin le ka kipâk leh king kipâk thu gen uhi. Tuni nitâk hun a la chanchinpha ka ngaithak khawvel buaina, mihing khat leh khat kimu dan a ziak ah Lalpa'n kitha kimatna haw, chule khawvel a liling ding ziak ah mi tamtak kihawlmaw, zia chanchin thu haw ka hung ngaithak a. Lalpa'n ka mihing hinnau hi tui dol chung ah tui kivei ah a kibuak thâk leh a kichai zing gual mihing hinna ahi ziakin, zia hinna kêmtu Pathian nangma la hi ziakin, ka hin haw zosia haw leng an nangma â ding kimat thiangthona, thiangthona leh lam dik hi theina dingin, aw Lalpa, ka hinna dikna ka chiau leh kumtuang hinna ka chan ding uhi. Ka hinna diklona ka chiau leh gehen ka chan ding uhi ti hi mihing hinna'n kimudok zel ah kihedok ah, ka hinnau siamphatna lampi sukthiangthona kalbi ka suan zel thei ding leh hepina'n ka malamteu hi thim in thim ziang maleh le vâk in ei salvak piak a, ka lampiteu hi lampi thâkmei ei vak sal, ei sal piak a, ka kengteu â dingin meivâk hung chan zel thei ding la thu hi nang in ei mat thiangtho piak dingin la panpina ka hung don hi. La chanchinpha thu la ka ngaithâkna haw zosia genkhial sukkhial thei ei ngaidam a, la min ziak a ka genkhâk pha um thei chu thagau lam malsawmna, Lalpa'n tulai tak in la biakbûk thiangtho ka sepna haw zosia leh keima organize zosia chung ah hin leng an, hat zosia ma malsawmna ka don to zel thei dingin ei hepi ei malsawm piak ngei dingin Calvary thisan man tam tak ei tantu ka Lalpa Jesu min ka don hi.